Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, guys semuanya, saya akan mencoba untuk mencari sarang burung puyuh, dan insyaallah akan saya tangkap. Bagaimana cara menangkapnya dan mengintip burung puyuh sedang bertelur? Ayo ikuti video selanjutnya dengan sedikit jangan di skip ya. Semoga burungnya, puyuhnya, induknya masih sedang bertelur ya. Di sini ya kawan. Ayo guys, kita tangkap burung puyuhnya di area bapak saya. Di sini sedang menanam tembakau dan juga rumputnya semakin tebal guys. Jadi burung puyuh suka di sini. Oh, itu sudah saya tandai kemarin, bambu sama plastik. Itu sudah saya tandai dengan bambu plastik, saya ikatkan plastik juga. Ayo kita intip atau kita tangkap. Waduh, ternyata burungnya sudah keburu lari teman-teman. Nah, itu telurnya. Ada 3. Itu kembali supaya nanti kembali.